Kiambo teke no kwa hena onto no kango wa Kongo dentotela mono wa mwane no mono wa leke no mono wa kunde no mono wa ntekolo no mbokelelo munazi na dia madi ya masamba manga seneni na imuno kikilondo yetu makuza tumbulu ila mnandinga ya kikongo kiako kiako mbuta kinambudi mbuta awe kaka nuna mavimpi okoko mono kwaku ngina kikilu o mavimpi mambote inge tangisi didi akampasi voto wa voto muna kaka endinge to yekin kulukietu kiaku kiangani wao kikilowo bambuta bevovanga kanti ntete to antika moko kieto ikuluza isanga lundanda munjila mesinga memea onsono munankumbu ya ndinga zetu pasi votwa vuatu muna kaka endinge to yekin kulukietu inge tang nkoki akumpe ozoele vangisa madi ya masamba manga sengene nangi na papa bokela kaka tayo guizana mpasivo twa salazi anakaka yeno lunsadi sa monompe ya lusadi sa enkoki munaki Kongo munaki mputulukezo bafo velevo publicidadi munaki falansa vo publicite munaki ngelezo bafo velevo publicity yao yoyozo lele viadi akunadi au saluki akunaki au zoele twa mwangentangu mundinga kikongo nginava va kumoni nsoniko iwawo kikilu salaziano madi ya masamba manga sengene na wizi didiaka vodi ambudina tufete dio vovela vokwa eto anengwa dina tufete tete dio kotoka tulo mwanze kadi onlembo vo dede wina fisi mina kadi voke unakwani dede kotomba fisi mina kwani nkatu idina vovodi ambudina tufete kuzadio vovela vana veta tukumuka omuisi disongele votia tunavo ni wawo kikilu ngizidi mpasi vo twa mokena ediambu ngizidi diao mpangi amemona yakala mboke yani vo ntanga memadi manga sengane na mono vokalu ngambuta ngina vava enivo moko ngina kiau yavana mpasi vo twa mokena ediodio diambu twa vana sana engangu o mukangwa yeto Kongo mono vova kwako tete dioko to katule mwanzi yandivo ngina impangi ame omona yakala unaye mkentwani bavoene mvu makumole endambo bautidi wana sambana muna nzolau bekalanga kwao kikilo yakala nzola kena yao kwa yani ndumba kwa yani nengwa kwa nkentwani ngudia wanani nzola kikilu yakafukadi kadi bavangidi mvu makumole yindambo unabekadi langa kwao oyakala salake salanga kena kwa nivo ko mvuama ya ndimbu vosuva zisuvanga kanti omonekanga ye findimbu omonekanga ye kiadia ye kiavuata ke kikondwanga ko kwa nkento yo wanani ubekalanga kwa kanti ekimbevo kinina ye mpange tonengwa yonkento ndo ayuna kimbevo kena kiao kya kwenda sompekanga kaka ele kwa yangani kawekaka kovo okwa kuna kimbundi kita sompe kwa kuna wele baka kanti yani muntu tu kesalanga ko ketekanga kumaonso no yakala ovanga yakala mpe watoma kina watoma zola onkentwani wansumbile kalu mveni kalu idiao idiaku wadiatilanga diao kediambuko kebe fitilanga mpenzoko bena enzo au batunga kanti oyakala enzola yasaka obaki didiaka osumbi didiaka efulu kyankaka ontoto ankaka obaki dio ntoto wauna ovene kwa nkentovo efulu kya kumone ikai dienkailo amevene wantoto yiyo bekalanga kwa okaka wakinavo oyani nengwe ndio yokizeko keti loko aketi kimbevu keti nkiye kizekakako yani kawekaka kovo vabelo muntu tasompeka maluma nsusu yani wele baka muntu tasompeka inkutu yani wele baka kanti wake kebaka ngemfuka ezo za onzo no yani kesalanga ko ketekanga ko maonzo no yakala kaka oyakala kinake monavo wanta ole hata tukala baluti divananzo mfuka beta kuza lomba
ke tinavo wana bena ya ngudia wa nani yani kwani okonda zo footing wao ke kalanga kovo kabaka kaka kima kimosi yani kimbevu kenaki wakalendi gwa kaka ko ovo fulu beta sompe ke kima yani kafiteko kuenda kaka uyakala yuvana nga kaka iyo fita nga kaka mfikozo za onto no zankentwani muna lunda kaka owana ni mpasi owana vo kebendi fingwa nga kumunanzila yangu dieno kututalena talena osedia wana oyakala diani yandi kwani otambange ni makikilu nzambi kakulumuka muna mfuka za onto no onkento kikunda bakanga wao laika sika moyakala mpe enzola munankento ani isakili kade kento ya mpimpi tampile yoyo bekalanga elawu bekwenda gwana na ngema kala mamosi malemba mamatoma kubazola ke diambo ko yakala obaki nengindu vo kinavo tuutidikala wana bakolele kala muno nzolelevo wau fete kusompa twasompa na kikilu tuena kuna kwa luyalu kuna kwa dibundu maonso no kaka unamevangi luanga twasompa na kwetu kidiambo kubanchi kidio sumba ele kwa malembe utalundisa kwa nkento kadi nkento ani ke makangu makumbaziko nkento ani kikilungudia wanani beta sumbele kwa italundisa mpasivo vole kwa onto no ifuene babokeleso makanda batula engonde yelumbu yemvufo mvukingane munangonde kingandi tusinga sompana luakanga vo yakaloze kaka vo tufuani sikalele kwa onto no wau ngamfite mokena yonkento yatalele kwa onto no vo kikilu iwau na ina yalunga ina mpasivo yabokelesa au omase mame ngudi zankazi mpasi tuenda kuna kwa kanda ya mwana nkento tuna moke na twa kubike lumbu bokela yani nkento anivo enengandi tumvana kata enkumbu ya mansukami omansukami wao obokelo kwa yakala diani tuvane enkumbu ya manzwangani tata manzwangani ye mama nsukami yake bokela kwa tata manzwangani vo mama nsukami wizetu wanzongesa elle kwa yo ya onto no tusumbidikala munankubikilu antompani yeto tutakubika onkento meso vyalumuka kaka meta vyalumuka ngamu hivyo bakamenya untsongesa kadille kwa veina mvuka za mama nsukami kikilu mvuka kena zao elle kwa onto kyongole ya mwana yokwasa ngengazi watekayo oyakala kaze oko yakala kaze ko kyongole wake sumba ngele wake mfana kwa nkento yani nkento ko ndateka ngele kwa tata manzwangani osidi onno avula lalavo muno kadi nkento ndwayo ntomene kunzola kancho nkento ndwayo kita mona diaka kuna mvanga ke diambuko bekalanga oyakala wizi gwadia kensango kovo ontoto wauna kansumbila kankaila ovo nkailo wa uivene ontoto wa uiwaku votu bakidie mpwasi watunga kadi kizolele ko unu kia kivombondo kele kwame ekanda diame beza ku veto kumbaze vo olumbo lwa lukelu ako kolwa wana nge kutuwa veto kumbazi kizolele kano vetelo kumbazi kanti ofulu kyaku osinga kala ikiao kyakina mama nsukami kadi kebokelo anko yakala meso kwa bukwabo oyakala keza gwanga de oyoka kutu yentoto wauna kankaila watekanga yo enzimbu mpe kutu kazamone kako wau empanya mvene mmoko yanivo ekyuvu kyandi yanivo onkento mpile yo voyakala ovae kidi kwano kumbazi wele baka kwani nkento nkaka nga yakale dio yimuntu ambie ekuma kwa yani kine
Wau enkento ampile yo wau tufete umvanga. Monovo papa muna diame umama nsukami ndio yo. Kimbevo kenakiao. Kimbevo kenakiao kekia nituko. Kekia nkovolako, kekia vumu tatikako, kekia buanga ntuko kanche kimbevo kenakiao kia muanda. Kimuanda kia ni kimbevo kina. Giela kwa kimpeve. Kedi kalanga ko. Uno kiaki imbana mbana kaka. Beta tondo kwa kuto vaika imatata manvimba kambuta ko kanche sedi omuntu kuto lutidi osedi anguta muna mvu. Utavaika kaniyenka kandi ovaiki diandi. Diamdangi nkibeta vava basumbilo ntoto ovo basumbilo ntoto batungilo basumbilo kalo. Wawo yani mama nsuka mikikilu bamvene kalo unadiao. Bamvene fulu. Kadi otata oyakala bosika di kuntungila kwani. Kinavo yani kisalanko ketekangako. Oyakala bosika di kuntungila kwani. Wawo yani yaonzo no utamana yokwasa ngazi utamana yoteka. Otekele ele kwa kadi sompilwa. Omene yoteke nzimbu kazi monekeneko. Fulu diaka bansumbidi. Bankaidi. Kamwene kwa nimpasiko kadi ketekangako kesalangako. Yakala kwa nosumbidi umvene. Obakidi fulu kia kinotekele kyo diaka. Njimu mpekezi monekeneko. Wawo onkento ampile yonga ito amvango weye. Wawo yakala dia mama nsukami. Yakala dia mama nsukami. Watu wamfovango wao. Kasala dia kamunzoko. Wavaika waenda angakwani. Wataya kwa nenzoka di. Onkento mambi masaka. Yani konchova na kikuenda kakakimwa kita vosompe kwa. Yani kafete baka. Bekunlundise enzimbu zazena kezimonekako. Bekunlundise le kwa simbe le kwa ya ele kwa kemonekako. Bekunsumbile le kwa kiantalufo eki wa simba. Otekelekyo. Oyakala wau. Wayenda angakwani. Waenda bawa kwa ni nkento ankaka. Wabaka kwa nikala nkento ankaka. Wayani mama nsukami wau. Sekimpala kevanga angovo yakala. Yani waboto lue yakala. Oyakala ke waenda kwani wau. Mama nsukami. Untala wau kwa kumuno madi ya masama manga sengenena. Ngita vova. Toma kuditeke matu. Kadimono mmosi ngita kudiwa. Ngewa ungwa. Bene sanga malaka nkato. Bene malaka sanga nkato. Ongeye. Mwamuntu ongea. Ikadi otutavovo akina unanguidi de mokovo. Uwana kutu. Bamana kolanga. Otu sidi wa kumwana swadi yakako. Kuntela kutu amono madi yako. Umbuta wina. Kuna kwa mono. Owana kukuto utiji. Owana ko utiji. Taunzan kaka. Balendi tonda kwa uvaika. Yo yakala di mosidi na vosenkaka. Olutidi kutose uba utidi munamvu. Mpasivo basumbilo akakikalo. Batungilo nzo. Ovo bavanwa fulu. Kanikatungilo kwa kanti basumbila kyokaka. Waonge obakidi yokala mnamoko maku. Kanti kuzairi idiyo sadi lako. Engangu munangeye ngatu. Kizeko, kadi una mvovele yonku nange antikilu vongeye, gela unakwa, fete kudisadisa. Fete vava kikilonguki kaguka. Voto mene ugukale. Wenda muna vava kikulenzamba ampu ngutulendo. Kakatula kikilu muna kimbevu kyo. Kadi kimbevu ke vimpiko. Ke vimpiko. Wawutale yakala, waenda kwani. Waenda bawa kwa nkento ankaka. Oyakala ndo ano mono madi ya kilencha kuntumba ko kilencha vovakovo yakala diambi mvuma kumole endambuluti diwana sambano. Disongelevo zola kikilu kazolanga. Nzola kakala ya umuna engeye. Dikavu andile mvumi omeaonto no ketinkia mvuwa yanchika kwa mambo mama kwenda sompeka ngakakele kwa baka ngele kwa kontova na yani ofita ngakaka. Idi navo
kuvovika kukovo yakala wa bembola vo yakala kikilo bembo ile mnakizo wakiako kadi ongei wakala yensanga vanamoko mako entingu kuna yauko kwakele entingu kwa mono ngine entingu ame ensanga nkatu tingu iunao ensanga nkatu yidina vo kwa yeto mpetusidi kwa yeno mpelukunda andanga vo uneyo muntu wako okuzolanga okuvananga kinaketa lenda simba yani omu kusimbi di ova ko ongudi yetu tutavovelo baba ova kasimbi lo oyakala diani wayakala wakatunji di kwani okoko wele kwani tomaka mbakila diaka nkatu wawe kyuvu kyanka kadiaka ompanya mvene mmoko kya kikanjuvu idianivo wau o tate dio wau vo munamono wau divanga meni ngina kala yowana nguti dibayingi bakolele kala nga indenda baka kome nkentwa mwana ndumbe mono munamona diame munamono madi ya masamba manga sengene kyakala yetwa kento kyakala yeno wana makala muntu vo utidikala ke vanganga diaka mambo kivangiko omuntu vo utidikala ke kwenda nga kiyendiko omuntu vo utidikala kafete gindulanga ntete kavanga ediambo munamono etate diodo kuna kaenda kalenza kwenda baka onkentoko nduna una ntela mosio wana nikautidi oluzi tukelukalako lwankento ani yo wana ndi ofete baka kaka onkento nduna una mbuta ya wana kuvobezi dimpe kuna nzuaku baluweke mpe beziku wana mpe ngudi yao kento kadi nkento sengudi yakala dia mama papa kafete bokelelwa kwa yetu akongo yuabuna wau elongi di idia udiati kyakala mono mwana nkento kyakala yeno wana makala omuntu vo utidikala kalendi kwenda kiendi kosungula kutu yeno akitata luvovanga yetu wana makala kitukala nkoto ediambuko ndena baka kwame bimba nambana bya mwana ndumba baka lenda baka kwako kanti kutudi ko munantu akuvo mwana ndumbo ndo ayo na bikazolele inzola kikiluka zolele taunza kaka ekyo monekanga kyao ikyao ke kulandila kanti unaeluve lwavanga diaka ezingo kyakankaka kadio kwa kuna kimasimbidiko kanti wenda wasosa onkento ndo ayo na ntaunza kaka wa utampe kwa nikala ovo kautidi kwa nimpeko kanti mbuta kuna kwa wana kuvoma ntadi nimpe banziti simambokelele mpe mama kanti wena baka kaka bindumba dumbelele nduna unavo ndaunza kaka leke kutukuna kwa wana ako ndaunza kaka mvumo sio wana ako kebe kunziti sako idinavo kwa yetu akento vo una iyo muntu wako utakuzitisa lutatuma kala kwenu kanana voko vana veno wantu kiveko nwanga mambo ko kanti o mambo meno voke mena kwa ni ngoloko volu na kwenu mnakiesi luze kwenu toma kudiba kusiana toma vuanda waungeye wavane leko kwenda sompelo le kwa wakwasa ayo guys ngiuta vingila kuna kwa yaka lady adini idina vompange to wamana yakala kavo vile vovani leti dio longi kwa ino wana makento elongi mvene dio kala elongi mvene dio kadi kuna kwa mono kikilo madia ungudi eto ndioyo ovangi dio mambo mo kena munayandiko voke loko angako yani musiloki na wao voke loko angako yani musiloki kena wao kadi kemekalanga ke vimpiko giela idina vokwa yeto tusidi tubakila vo ingangu bosiki kilututoma sindika kukilo yakala diambo te tunsindi kidi muntu ankaka mbaka kwani mpila monsimpe kwa eno akitata
Von kento kuna ya andiki luvo luzeto maguisa na kanana voko vive kondo anga mambuko. Luzonzele lusikidisi luzonzele lumokene luzonzele lusikidisi yokwa nitukwendelanga kanti kesakovo unenkendo kwa ambote efu ya ni ambote ngeye ke andiko ngeye kuzoele kunsiti sako ngeye kuzoele kumvane kifulo kyani kya kinengwako kemboteko mpila mosi mpeweto wana makento sungula kuteyeto wana makento voto mene bakisaka kavu onjo yaka la kikilwa toma konzola ndilu tuluta kananga idina vompasi ketu didi ko ketu moko yetu ke izi konga yangu diendo ayo ke mono madi ya kizi yota komwamu tusikidise mambo idina vo moko kyokyo nzambi kakala yeno kakala mpe makandame vo moko kya kumpe unaki au kumoni wongako bokela madi ya masamba manga sengene na to mokene nakyo mwamundi ingeto yaki kongwa okwa kumono kivana ngankumbuza abantu ko vo kingandu mvovese vo muntu sweka moko kaka mpuizanga ya mpasi to abakila vokaka ngangu mpasi to avana sana vokaka umalongi kikuiza ngako vo mpasi yateka umoyo ya muntu vo lubakondo yani ndio nkata idina vo nzambi kakala yeno luto masala yoyo